Nyab muab ntawm niag TV ntawm niag phone ua pom kuv thiab pom Neeb ces, Neeb tias niam, koj tsis paub tias kuv quaj tau ib nkaus. Ces ua cas tsis pom koj li no. Poj Neeb tias kom koj los. Koj tsis los tom no ces lwm hnub ces koj pais kawg lawm ces poj Neeb tsis pom koj no na. Ho koj los tom no mas poj Neeb pom koj. Ces pheej qhib pom Neeb pom kuv ces Neeb tso deb no ces Neeb tham ces kuv hnov me ntsis. Ho yog ces tuav ze ze no ces haj yam tsis hnov. Zoo nkaus koj thiab ntag, kuv hais kuv ib yam, koj hais koj ib yam thiab. Kuv mas tsis lav ntshe, kuv tsis xav hais teb koj. Niam, lag ntseg me ntsis los tsis ua cas. Lag ntseg me ntsis los tsis ua cas, peb mam hais kom koj hnov. Muab thaij cia ua dab neeg na. Muab thaij cia rau yav no lawm tom ntej. Rau li cas. Koj nyob tod koj puas laib tham na? Tsis yuav kuv daim khoj. Nyob pem tab laj Hmoob Vaj pem. Tsis tau yuav nyiaj mus noj. Tias yog tub nej tsis yuav nyiaj mus noj ces pab tsis tau, rov qab li os, mam nqa mus cia. Nyab tshoob lam ces pawg, cas koj ntev, koj txog ntawd ko. Koj tseem nco qab nyab Soob Mas thiab yom? Nyab Soob Mas hais li ces nyab Soob Mas tham tham tas ces nyab mam khaws lub no coj los rau nyab Soob Mas muab luj tas ces lawv ho yuav nyiaj. Lawv tsis yuav kuv daim nyiaj mus noj pem tab Hmoob Vaj. Lawv ua tsis laib lub machine ntawd na. Lawv tsis tau laib, lawv tsis tau phuj tuaj, lawv tsis tau teb. Koj puas laj nyob? Tsis laj os. Tsis laj os. Nej tsis laj os. Mus tab laj na yog niam. Niam mus tab laj. Ces nab tias nab tsis pom qhov twg li, nab xav kom kuv los tom no, kuv tias nyiam nyiam muaj kuv li os. Koj los ces tsis nyuaj los mas. Koj xav los ces los xwb mas, hlob los twb tsis hais tsi os, lawv kam os. Thov kom qhov muag pom kev xwb os, qhov ntawd zoo tshaj plaws na. Tsis coj iav koj ho ua tau tas. Tsis coj. Tias tsis coj. Ua cas koj tsis coj yam tsis pom. Coj yam tsis pom, tsis coj. Niam, hnub no koj mus dab tsi thiab dab tsi os? Hnub no wb mus dab tsi thiab dab tsi os? Koj puas nco qab os? Hnub no na, hnub no na. Hnub peb mus. Tsis yog, kuv hais hnub no. Hais hnub no. Wb mus dab tsi os? Mus xyuas kis lawv laij teb. Ces tas ces wb mus tim uas mas, wb mus yuav xab npum mos kis. Thiab pem tab laj sav, yuav tsis tsawg sav. Ces wb mus tab laj ib dua na, tsis muaj xab npum ces wb mus tim uas mas na, yuav tau ob pob diam mos. Tas ces wb thiaj los ua noj tas ces kuv ho nrog Neeb tham ces tham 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 tham. Tham txaus nkaus yog. Tso deb na, ho hnov me ntsis ho. Koj txawj tsav kuv lub lus mus na. Koj nrog xaum mus los? Ok, nkaus no ces kav tsij mus na. Thiaj mus tso zis. Qhuas tias nyab nim mus hauv hoob nab hais tias kuv mus hauv qab lawg. Ces kuv mam nkag mus tso zis hauv tas ces nws xav ntshe kuv mus hoob nab na. Nyab tias nyab mus cub ntses xwb, nyab tsis tau yog mus hauv hoob nab. Ntshai ntshai li os. Ua no nram zoov kuv los ua cas tsis pom Emily thiab. Kuv los tsis pom Emily, ntiav txaj tsis pom niam. Cas ho tawm teeb hauv qab daus. Kuv hu nws tsis hnov, kuv thiaj nqis mus na, ua nws hoob nab hauv. Kuv xav tias ntshe nyab nyob hauv, kuv mus hauv los mas nyab tias nyab mus cub ntses nraum zoov. Koj puas nco Neeb os? Koj tham txaus nkaus los? Tham pov khawv nkaus tab sis nyab mob ua deb na, nws tham kuv hnov. Neeb ua dab tsi lawm os? Neeb pw tsis tau sawv li. Hais tias tham tsis tau tsis muaj xis nyas ces cia li, nyab tias koj tsis txhaum, tsis txhob ntsim lawv sawv los coob hais yam tsis hnov ces. Hnub no neb mus dab tsi os? Hnub no wb nyob wb mus yuav tej ntawd los ces wb los cub ntses ces wb noj mov. Koj noj mov puas qab li koj nyob tod na? Qab qab mos. Kuv twb tsis tau mus txog ua moj, twb tsis tau mus tab laj li. Koj noj dab tsi os? Puas noj tau mas? Niam tsis tshua qab zib os, maj mam dag ces koj tso qhov ncauj ib pliag yaj tas os. Tso qhov ncauj yaj tas os. Tso ces ib pliag yaj os. Ces mas yog noj mas. Wb noj cov niam txiv nkuaj. Nim no niam tsis muaj ntshav qab zib os. Khaws tau Hmoob Vaj ib co na. Txiv Tsawb thiab ib co ntawd coj luj luj tas na tias nws tsis yuav nyiaj, nws tsis, wb tsis kam wb them, nyab them nyiaj no ces wb thiaj khiav los. Neb tsis yog los ho neb khiav los lawm xwb los? Wb cia li los. Wb twb los tim Walmart los kaw cov txiv qaum ntawd tas thiab xub npus ces wb txog tim tas los Hmoob Vaj ces khaws tos me ub me no los ces.